Ejercicio número 6. Dadas las matrices que me corresponden según mi número de cédula, lo que tengo que hacer aquí es yo lo que hago es primero como que colocarlo en paréntesis para después ahí sí multiplicarlo y después volverlo a multiplicar. Entonces, para que se me facilite, entonces sería 7 sobre 5, entre paréntesis 3 negativo, porque sería fila por columna, ¿sí? Entonces, sobre 5 menos 7 negativo sobre 2, sería entre paréntesis 7. 7 sobre 3, entre paréntesis 8 sobre 3, cierro paréntesis, 7 negativo sobre 2 y 5 negativo, más 7 sobre 5, entre paréntesis sería el 8 que tengo aquí, para acá, por la columna esta, serían 7 menos 7 sobre 2 y entre paréntesis 7 negativo. Serían 6, coloco aquí, por 3 sobre 5 más 8, entre paréntesis 7, ¿sí? 7 menos 6 por 8 sobre 3 más 8 menos 5 negativo menos 6, entre paréntesis sería el 8, que llevo para acá, más 8 menos 7 entre paréntesis. Ya lo único que me toca aquí sería multiplicar. Multiplicaría, sería 7 dividido entre 5. Aquí me da 21 negativo sobre 25. Y menos negativo 49 negativo sobre 2. Me da 56 sobre 15 más, por el signo que pasaría aquí, 36 sobre 2, 56 sobre 5, sería signo positivo, sería ahora igual 49 sobre 2, y ahí ya sería, ahora sería 18 sobre 5, más, sería positivo 56, aquí sí coloco 8 por 7, 56, 6 por 8, 9, entre 3, 6 por 8, dividido entre 3 me da 16, 8 por 5 negativo, me daría, estaría dando 40 negativo menos 6 por 8, que sería negativo, me daría 48 negativo, y 8 por 7 me daría 56, que por los signos me estaría dando negativo porque son signos iguales. Ya lo único que me quedaría, porque me están diciendo x por y igual, coloco lo que sería menos, o sea, sería 21 negativo sobre 25 menos 49 sobre 2, eso me daría 1.267 negativo sobre 50. Ahora sería 56 sobre 15 más 36, que son 152 sobre 15, sería más 49 dividido sobre 2,
Eso me daría 357 sobre 10. Entonces ahora sería 18 sobre 5 más ¿qué? Más 56. 56 me da 298 sobre 5. Ahora sería 16. Claro, porque 16 más menos negativo que sería 40, ambos se mantiene el signo. Se resta, sería 36. Aquí sería, es signo diferente, pero es negativo, entonces queda negativo. Y ahí sí sería 104. Y listo. Lo que debería pasar acá. Aquí era. No, aquí es por 3. Sí, por 3. Como me están diciendo que determine según 3, x a la y, entonces ahora tengo que multiplicar cada uno de los números por 3. Y eso me estaría dando. Son 1267 sobre 50 por 3. Eso me da negativo 3801 sobre 50. Eso sí se mantiene igual. Aquí sería 152 sobre 5. No, porque aquí es igual, entonces me da igual. 1.271. Sí, porque aquí es igual. Sí, claro, por el 3 sobre 10. Aquí sería por 158. 258 dividido sobre 5 multiplicado por 3 estaría dando 894 sobre 5. Y ahora multiplico lo que sería 36 negativo por 3. 36 negativo por 3 sería 160. Ya me coloqué 168. Sería negativo 104 por 3. Eso me estaría dando 315. Sí, sería 104 negativo, me da igual negativo, por 3 me da 300, sí, 315. Y listo.